cq cq qui falco a tutti qui falco a tutti no dice so mia se sento es bene santo e so mica tanto problemi si santo es meglio così che già per trovo e mette detto look senza la buccia lui bolle e tutto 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 effetti se praticamente il vifuari senza che te che da pelle al guscio capito cioè poi di robe grossissime